Là, il y en a des trucs. Hein. Il y a plein de choses. Alors, moi, j'en étais restée au robot, là où, dans lequel on fait chauffer à la vapeur, le fameux Baby Cook. Alors, il y a d'autres marques, mais qui avaient été lancées par la marque Béaba, où, enfin, on pouvait cuisiner, mixer le tout dans le même appareil. Ça, c'était une vraie innovation. Donc, je me suis dit, bon, depuis, pas grand-chose d'autre. Et si, regardez-moi cette chose, c'est le Milk Prep. C'est Béaba. Alors, c'est Béaba qui... Non, Milkeo, pardon. C'est Milk Prep, c'est celui-là. Parce que moi, je suis vieille, alors je ne connais pas tout. Donc, non, mais c'est vrai. Je me suis dit, mais ça y est, toute la puriculture a avancé sans moi. Non, mais c'est vrai que ça va à une vitesse. Oui. Alors, comment ça fonctionne? Très simplement, c'est comme vous voyez les machines à café qui font tout seul le café, où ça broie le café, ça envoie de l'eau, ça vous fait votre petit expresso. Eh bien, un perco. Un perco. C'est pareil pour le lait. C'est-à-dire que là, vous allez voir qu'on va pouvoir doser le lait, donc en grammage, ici. Dingue. En fait, ça va s'ajuster, évidemment. Par exemple, là, vous avez envie de faire un petit biberon de combien? Allez, hop, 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 on va se faire un petit 180. Oui, il est déjà un peu grand, quoi. Voilà, il est un peu grand. On le donne à 37 parce qu'on aime bien. C'est un enfant qui a été allaité, qui aime bien son petit lait un peu chaud, mais on aurait pu le choisir à température ambiante ou un petit peu plus chaud pour un grand. Ou si c'était vous auriez pu vous faire un petit thé également, hein, n'est-ce pas? Donc là, on va pouvoir choisir en modulant donc la taille du biberon, le grammage de lait va s'ajuster automatiquement et la température. Et puis hop, ensuite, on a mis de l'eau. Et puis voilà, pif pouf, le lait va être envoyé in the biberon, mélangé with the water et en quelques secondes. Non, mais ça, normalement, c'est quand même une révolution. Comme c'est Marie-Pierre Arnaud, ça va pas fonctionner. Mais en tout cas, normalement, vous avez votre biberon qui va sortir. Regardez, ça chauffe et qui va. Ça y est. Regardez, hein, c'est pas merveilleux. C'est génial. Regardez-moi ça. Mais donc on peut mettre. On met n'importe quel lait en poudre. Non, mais surtout on met une dose un peu au pif. On met carrément, on renverse. Et la machine calcule en fonction de ce Elle calcule, elle envoie en quelques secondes, votre biberon est prêt. Alors évidemment, c'est un peu cher, on est au-delà de 200 €, mais ça peut être un cadeau si on a des jumeaux, si on a des enfants rapprochés. Votre biberon est prêt, vous n'avez plus qu'à le boire. Ah oui, non mais c'est vraiment bien. Et ensuite, alors évidemment, ce type de machine peut faire des thés et peut être revendu, bien entendu, après usage. Plus petit, de la même marque, ce fameux Milk Prep. Là, on n'est pas du tout sur le même concept. C'est Béaba qui fait ça également. On va pouvoir ici mettre, pour le coup, notre lait avec la poudre à l'intérieur directement. Il y a un petit mélangeur. On va lancer la machine. Ça va mélanger, ça va mélanger et on va choisir ici la température aussi. On aura le choix entre température ambiante et puis 37 et encore un peu plus chaud. Ça va être plus évolutif, c'est-à-dire qu'effectivement, ça ne fera pas le même job, mais vous allez pouvoir le garder jusqu'à temps que votre enfant boive même un chocolat chaud le matin, c'est-à-dire jusqu'à 5-6. Génial. Ça, c'est très très bien. Et là, on est plutôt aux alentours de 60 € pour ce modèle. Le chocolat chaud aussi pour celui-là, non? Oui, faut mettre du... Oui, on peut mettre du... On peut pas mettre du café, non? Je peux poser... Non, pas du café. Ou du café, si, j'ai envie de... Non, mais parce que je me dis, si on fait un gros investissement... On pourra mettre un petit café. Bah ouais. Vous vous souvenez de mon bavoir ADME? Mais bien sûr, Marie. Alors le bavoir qui se dépliait sur les chaises hautes et puis qui permettait vraiment de disposer les aliments pour la DME. Eh bien, la marque propose également... diversification menée par l'enfant. Il y a plein de tutos sur ce sujet sur la maison des maternelles.fr. Exactement. La marque Tidy Tot propose chez Maman Naturelle, alors qu'il y a une sélection DME, je ne vous dis pas, un petit bavoir qui est très très bien conçu. Vous allez me dire c'est un bavoir plutôt classique pour pas trop se salir. Oui, mais en plus, ils ont ajouté, et ça c'est tout bête, mais ça fonctionne, ce genre de petites choses qui va vous permettre de le mettre un peu n'importe où, c'est-à-dire sous la chaise haute, sur la table, et d'éviter ainsi les pertes de nourriture. Pour vous qui êtes un peu maniaque, mais qui avez quand même envie de faire de la DME, c'est pas mal. Voilà. Ensuite, il faut quand même un peu oublier d'être maniaque quand on fait de la diversification menée par l'enfant. De toute façon. Vous vous souvenez des dosises? Les dosises que j'avais présentées l'année dernière, elles sont ressorties en couleur. Pourquoi? Pour faciliter encore la vie du parent. Le principe des cuillères de taille différente qui correspondent en fait à la quantité d'aliments qu'on va devoir donner au moment de la diversification. Par exemple, je vais dire n'importe quoi, à 5 mois, il faudra une cuillère orange de protéines à chaque repas, une cuillère verte de féculents et ça de matière grasse. Donc l'idée, c'est vraiment d'avoir symbolisé avec des couleurs les aliments qu'on va devoir donner. Et puis au fil des ans, enfin des mois plutôt que des années pour la diversification, on va évoluer, c'est-à-dire que peut-être qu'à 10 mois, on aura une plus grosse cuillère de féculents. Ça simplifie la vie, c'est-à-dire qu'au lieu de compter en grammage, on prend sa cuillère, on la met dans l'assiette et ça simplifie la vie. C'est pas très cher, une quinzaine d'euros pour faire toute votre diversification. On est bien. J'aime aussi beaucoup la marque Boone. La marque Boone, elle est nouvelle sur le marché et elle propose des choses vraiment très sympas. Par exemple, ce petit verre avec la paille, on sait que on aime bien les trucs réutilisables. Ça, c'est canon. On a cette petite chose pour mettre tout son petit barda. Et alors, ça, regardez-moi ces assiettes avec le petit rebord intégré. On va pouvoir manger
Et puis éviter les pertes de repas. Pareil sur le bol. Du soleil. C'est ça, surtout l'été. Je termine avec mon petit... Vous êtes super baguette, ça vous va extrêmement bien. Oui, je le sentais. Vous souhaitez le sac banane également? Oui. Donc dans ce sac banane, vous pourrez mettre toutes les petites choses à laver pour votre bébé. Plutôt que, vous savez, de vous enquiquiner à mettre le truc au lave-vaisselle, vous mettez tout dans ce panier, schlac au lave-vaisselle. Et l'affaire est dans le sac. Marie, oui, trop d'innovation, trop d'innovation, trop d'émotions.